Udah lama banget aku nggak makan nih rotan mentah. Guys, ini sebelum dibuka kayak gini bentuknya, ini panjang banget nih dari ujung ke ujung. Nih, yang dimakan itu bagian dalamnya ya. Jadi kita harus kopek-kopek dulu. Nah guys, ini dia yang udah aku kopek. Dia tuh Bismillahirrahmanirrahim. Kita cobain dulu ya. Wah, pedas tapi enak. Seriusan sih, ini enak banget guys. Nggak pernah ketinggalan aku makan ini guys, karena memang seenak itu. Manis, gurih, wow.